wagoba umsenge wadliwa zimbuzi nolimele enhlizweni uthunukwa ngisho nayihube elizwe emadlebeni bebhale edolweni abazali benikhulisa bebaza ukuthi libunjwa liseva nabaphoxa abazali benu ngoba senifundile senibabiza ngamadimoni uma sebeshonile sale sewehlisa umoya Ndodakazi yami ngehluleka ukhethela umama wayenekhanda owezoba neqiniso kwenu uma wakho wakwenyanya namhlanje isinyanya sesitampoko mxolele emexolisa ubexakekile isimile elunyele ehlushwa imizwa yenkanuko Ndodakazi yami beyonathela ngabantwana kuyoshongezwe limtoti kuyohlabelela thokozo odabukileyo namhlanje idlozi esitampoko zinethe ubusuku nemini zinethe ubusiya nehlobo engabe emzimbeni umbetheni abanye omama babethwela izimbali kanye noma wakho babekezela namhlanje izimbali zabo ziyaqhakaza abazali bazo baba neqholo nesibindi basiphuzisa emthonjeni olwazi olungoni basixhushisa ngamagalelo empilo uma ngincokola ngawo boyongakhela umuzi kanokusho ungiqaqela izibopho ezasiboshwe mhlangizalo umcishela imlile baswe phambi kwami ungethula imthwalo engathwalisayo namhlangizalo kodwa izimvula neziphepho siqala ziphelele kuwe kodwa uma wakho lale emqubeni wemfudumalo nenhliziyo enecala kayikuthola ukuphumula usathana uyafika ngelungu lomndeni kufike ngesimo sikamama ngoba izinseko zakhe ziyize neze wakubulala wakwenza idlozi libe lesitamkoko wawubonanga lutho usicelanga ukuze emhlabeni wehlule ukubhekana nezenzo zakhe ukube kwakuya ngami ngabe wakusochongise kwethile igama lakhe angibeleli ibeni lakhe akudlulisele koyihlo omkhulu njengabanye wehlula bembonisa unyoka abantu abadala bethumenda uthunyelwa gundane bethi utshwala kuyisiqalekisa emntwaneni osalihlule buka manje ubhole isitamkokweni nebhabhalazi utshwala wokugelisa umsikama wakho usalihlule umoya wakho uyabalisa ufuna ukumbheka unyoka ngehluka kuhlumeza ngaso kwazisa ubunamaphupho ngomhlaba ubuzohlahla indlela ehlelekile uhlenge kulomhlaba ohlabayo kodwa namhlanje wena osithwalisa amazondo wakwenza izinyane wakufunda izingwenya namhlanje sidunga amanzi ijikele yena wayethi uzenza itshitshi yize selalile nekhiwane belilihle ukubala ngagcwala izibungu ngaleli juba ngiyageza ngingenisa koyihle omkhulu ngikwethi igama ungunoxolo